Málmur. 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 Snyrtilegur. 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 Hiti. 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 Vinsamlegast. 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 Gefa. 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 Súkkulaði. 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 Segull. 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 Klifra. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Gjöf. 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 Málmur. Málmur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hiti. Hiti. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Gefa. Gefa. Súkkulaði. Súkkulaði. Segull. Segull. Klifra. Klifra. Taka þátt. Taka þátt. Gjöf. Gjöf. Leikhús. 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 Ungur. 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 Franska. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni.
Einu sinni. Ellefta. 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 Hamar. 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 Ferð. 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 Stutt. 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 Mikilvægt. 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 Nefna. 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 Leikhús. Leikhús. Ungur. Ungur. Franska. Franska. Einu sinni. Einu sinni. Ellefta. Ellefta. Hamar. Hamar. Ferð. Ferð. Stutt. Stutt. Mikilvægt. Mikilvægt. Nefna. Nefna. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fyrirgefa. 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 Rúm. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Þreyttur. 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 Uppáhalds. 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 Herra. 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 Tvöfalt. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tvöfalt. Líka. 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 Alltaf. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Rúm. Rúm. Koma inn. Koma inn. Þreyttur. Þreyttur. Uppáhalds. Uppáhalds. Herra. Herra. Tvöfalt. Tvöfalt. Líka. Líka. Alltaf. Alltaf. Strax. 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 Sólríka. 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 Ungfrú. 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 Tónalegur. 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 Met. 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 Baðherbergi. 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 Feimin. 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 Half. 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 Kvarta. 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 Neita. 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 Strax. Strax. Sólríka. Sólríka. Ungfrú.
Ungfrú. Tónalegur. Tónalegur. Met. Met. Baðherbergi. Baðherbergi. Feimin. Feimin. Haf. Haf. Kvarta. Kvarta. Neita. Neita. Fá. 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 Sem. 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 Bæði. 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 Höfuðverkur. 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 Lína. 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 Nó. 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 Verða. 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 Þjófur. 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 Framboð. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fá. Fá. Sem. Sem. Bæði. Bæði. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Lína. Lína. Nó. Nó. Verða. Verða. Þjófur. Þjófur. Framboð. Framboð. Búa til. Búa til.
Stöð. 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 Pósthús. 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 Byggja. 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 Veit. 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 Passa. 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 Krakki. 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 Sofa. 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 Reiður. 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 Friður. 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 Mun. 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 Stöð. Stöð. Pósthús. Pósthús. Byggja. Byggja. Veit. Veit. Passa. Passa. Krakki. Krakki. Sofa. Sofa. Reiður. Reiður. Friður. Friður. Mun. Mun. Endurheimta. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Skipstjóri. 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 Móta. Móta. Móta.
Móta. Póka. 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 Manneskja. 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 Saltur. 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 Bitur. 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 Útskýra. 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 Daglega. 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 Endurheimta. Endurheimta. Enka aðila. Enka aðila. Skipstjóri. Skipstjóri. Móta. Móta. Póka. Póka. Manneskja. Manneskja. Saltur. Saltur. Bitur. Bitur. Útskýra. Útskýra. Daglega. Daglega. Hunsa. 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 Ljúfengur. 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 Nema. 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 Japanska. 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 Thought. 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 Ræðu. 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 Engin. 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 Eldhús. Eldhús.
Eldhús. Eldhús. Tannpína. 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 Mest. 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 Hunsa. Hunsa. Ljúfengur. Ljúfengur. Nema. Nema. Japanska. Japanska. Þótt. Þótt. Ræðu. Ræðu. Engin. Engin. Eldhús. Eldhús. Tannpína. Tannpína. Mest. Mest. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Augljóslega. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Án. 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 Segja. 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 Sixalkalina. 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 Jarðvegur. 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 Kæru. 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 Vinna. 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 Hefðbundin. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Augljóslega. Augljóslega. Fara framhjá.
Fara framhjá. Án. Án. Segja. Segja. Sixalkalina. Sixalkalina. Jarðvegur. Jarðvegur. Kæru. Kæru. Vinna. Vinna. Hefðbundin. Hefðbundin. Heppin. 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 Lífið. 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 Magaverkur. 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 Finna. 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 Stemma. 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 Mikill. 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 Bíttu. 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 Sapna. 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 Fri. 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 Happen. Happen. Lífið. Lífið. Magaverkur. Magaverkur. Finna. Finna. Stemma. Stemma. Mikill. Mikill. Bíttu. Bíttu. Sapna. Sapna. Berg. Berg. Frí. Frí.
Áhugavert. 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 Sjúkrahús. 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 Áætlun. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Tvisvar. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Verður. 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 Standa. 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 Sína. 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 Áhugavert. Áhugavert. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Áætlun. Áætlun. Kveikja á. Kveikja á. Tvisvar. Tvisvar. Á meðan. Á meðan. Breiða út. Breiða út. Verður. Verður. Standa. Standa. Sína. Sína. Slys. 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 Foreldrar. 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 Reglíf. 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 Dagblað. Dagblað. Dagblað.
Dagblað. Fyrirgefningu. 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 Annað. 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 Skáp. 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 Blóð. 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 Súr. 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 Umönnun. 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 Slys. Slys. Foreldrar. Foreldrar. Reglíf. Reglíf. Dagblað. Dagblað. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Annað. Annað. Skáp. Skáp. Blóð. Blóð. Súr. Súr. Umönnun. Umönnun. Vilt. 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 Klóra. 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 Hellir. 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 Sprunga. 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 Hugrekki. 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 Svangur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Kenna. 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 Sleppa. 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 Vilt. Vilt. Klóra. Klóra. Hellir. Hellir. Sprunga. Sprunga. Hugrekki. Hugrekki. Svangur. Svangur. Hver sem er. Hver sem er. Aftur. Aftur. Kenna. Kenna. Sleppa. Sleppa. Vandræðalegur. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. F. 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 Par. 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 Mars. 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 Verð. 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 Inngangur. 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 En. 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 Innihalda. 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 Snjallt. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Við hliðina á. Við hliðina á. F.
ef par par mars mars verð verð inngangur inngangur en en innihalda innihalda snjallt snjallt latur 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 öðruvísi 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 hvar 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 þetta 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 skref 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 æfa sig æfa sig æfa sig æfa sig Leif. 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 Háskóli. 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 Viss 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 alvöru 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 latur latur öðruvísi öðruvísi hvar hvar þetta þetta skref skref æfa sig æfa sig lif lif háskóli háskóli Viss. Viss. Alvöru. Alvöru.
Nothæft. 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 Skína. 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 Gott. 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 Sigla. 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 Fylgja. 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 Festa. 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 Kjósa. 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 Áttunda. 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 Duglegir. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nothæft. Nothæft. Skína. Skína. Gott. Gott. Sigla. Sigla. Fylgja. Fylgja. Festa. Festa. Kjósa. Kjósa. Áttunda. Áttunda. Duglegir. Duglegir. Nú þegar. Nú þegar. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Jól. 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 Heimskur. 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 Heimskur.
Öðlast. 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 Ódýr. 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 Greiði. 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 Íkring. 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 Fingur. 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 Varlega. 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 Taka eftir. Taka eftir. Jól. Jól. Heimskur. Heimskur. Öðlast. Öðlast. Ódýr. Ódýr. Greiði. Greiði. Íkring. Íkring. Fingur. Fingur. Varlega. Varlega. Leiðilegur. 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 Hátt. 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 Fær. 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 Tannkrem. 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 Munur. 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 Dagsetning. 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 Röð. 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 Engill. Engill. Engill.
Engill. Jafnvel. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Leiðilegur. Leiðilegur. Hátt. Hátt. Fær. Fær. Tannkrem. Tannkrem. Munur. Munur. Dagsetning. Dagsetning. Röð. Röð. Engill. Engill. Jafnvel. Jafnvel. Í gegnum. Í gegnum. Stærð. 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 Fortíð. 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 Meðal. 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 Markmið. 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 Trust. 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 Bænum. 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 Blása. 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 Aldrei. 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 Þungur. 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 Setning. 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 Stærð. Stærð. Fortíð. Fortíð. Meðal. Meðal.
Markmið. Markmið. Traust. Traust. Bænum. Bænum. Blása. Blása. Aldrei. Aldrei. Þungur. Þungur. Setning. Setning. Rólegur. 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 Saman. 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 Hrópa. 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 Klæðast. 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 Undra. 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 Fljótur. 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 Gönguferðir. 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 Eyja. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Bekknum. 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 Rólegur. Rólegur. Saman. Saman. Hrópa. Hrópa. Klæðast. Klæðast. Undra. Undra. Fljótur. Fljótur. Gönguferðir. Gönguferðir. Eyja. Eyja. Rukla saman. Rukla saman. Bekknum. Bekknum. Hált.
Hált. Hált. Hált. Alveg. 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 Halda. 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 Sitja. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Tungu. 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 Diskur. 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 Terra. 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 Peninga. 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 Tölva. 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 Hált. Hált. Alveg. Alveg. Halda. Halda. Sitja. Sitja. Koma með. Koma með. Tungu. Tungu. Diskur. Diskur. Þeirra. Þeirra. Peninga. Peninga. Tölva. Tölva. Dauður. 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 Sammála. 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 Útsýni. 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 Frumskógur. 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 Frumskógur.
Vandræði. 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 Svo. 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 Ennþá. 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 Skál. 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 Sundl. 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 Vel. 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 Dauður. Dauður. Sammála. Sammála. Útsýni. Útsýni. Frumskógur. Frumskógur. Vandræði. Vandræði. Svo. Svo. Ennþá. Ennþá. Skál. Skál. Sundl. Sundl. Vel. Vel. Sölu. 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 Síðan. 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 Ævintýri. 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 Heimurinn. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Draga. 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 Hávar. Hávar. Hávar.
Hávar. Opinber. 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 Lána. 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 Sölu. Sölu. Síðan. Síðan. Ævintýri. Ævintýri. Heimurinn. Heimurinn. Reiðufé. Reiðufé. Allavega. Allavega. Draga. Draga. Hávar. Hávar. Opinber. Opinber. Lána. Lána. Sársauki. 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 Fylla. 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 Þörf. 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 Orðabók. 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 Greiða. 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 Flucht. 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 Veste. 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 Orsök. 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 Heiðarlegur. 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 Taka. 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 Sársauki. Sársauki. Fylla. Fylla. Þörf. Þörf.
Orðabók. Orðabók. Greiða. Greiða. Fljótt. Fljótt. Veltu. Veltu. Orsök. Orsök. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Taka. Taka. Dýrmætur. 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 Gleyma. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Aðeins. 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 Kínverska. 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 Vísindi. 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 Olja. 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 Matvöruverslun. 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 Virðast. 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 Nemandi. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Gleyma. Gleyma. Á bak við. Á bak við. Aðeins. Aðeins. Kínverska. Kínverska. Vísindi. Vísindi. Olja. Olja. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Virðast. Virðast. Nemandi. Nemandi. Annað hvort.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Löngun. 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 Nútíma. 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 Mynd. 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 Tilhera. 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 Þjóna. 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 Fjórðungur. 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 Kraftaverk. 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 Eiga. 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 Neitt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Löngun. Löngun. Nútíma. Nútíma. Mynd. Mynd. Tilhera. Tilhera. Þjóna. Þjóna. Fjórðungur. Fjórðungur. Kraftaverk. Kraftaverk. Eiga. Eiga. Neitt. Neitt. Fyrst. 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 Fella. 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 Læsa. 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 Íta. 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 Íta.
Para. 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 Ljós. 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 Annar. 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 Nokkrir. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hugsa. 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 Fyrst. Fyrst. Fela. Fela. Læsa. Læsa. Íta. Íta. Para. Para. Ljós. Ljós. Annar. Annar. Nokkrir. Nokkrir. Á milli. Á milli. Hugsa. Hugsa. Björt. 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 Trubla. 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 Hönnuður. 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 Afrita. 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 Tár. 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 Leigubíl. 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 Eyða. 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 Erlendum. Erlendum. Erlendum.
Erlendum. Hækka. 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 Strönd. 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 Björt. Björt. Trubla. Trubla. Hönnuður. Hönnuður. Afrita. Afrita. Tár. Tár. Leigubíl. Leigubíl. Eyða. Eyða. Erlendum. Erlendum. Hækka. Hækka. Strönd. Strönd. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Bráð. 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 Ríkur. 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 Skipta. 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 Hringur. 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 Vinsæll. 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 Borð. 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 Úlfur. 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 Úti. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vegna þess að. Vegna þess að. Bráð. Bráð. Ríkur. Ríkur.
Skifta. Skifta. Hringur. Hringur. Vinsæll. Vinsæll. Borð. Borð. Úlfur. Úlfur. Úti. Úti. Halda áfram. Halda áfram. Bað. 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 Saga. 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 Kasta. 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 Nagli. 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 Kina. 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 Hrættur. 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 Andstæða. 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 Knúsa. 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 Mikið. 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 Nerra. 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 Bað. Bað. Saga. Saga. Kasta. Kasta. Nagli. Nagli. Kina. Kina. Hrættur. Hrættur. Andstæða. Andstæða. Knúsa. Knúsa. Mikið. Mikið. Hnerra. Hnerra. Vaxa.
Vaxa. Vaxa. Vaxa. Stykki. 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 Sviði. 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 Sjúkrabíll. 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 Örlítið. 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 Tjörn. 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 Giftast. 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 Kartöflu. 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 Teiknimynd. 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 Þægilegt. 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 Vaxa. Vaxa. Stykki. Stykki. Sviði. Sviði. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Örlítið. Örlítið. Tjörn. Tjörn. Giftast. Giftast. Kartöflu. Kartöflu. Teiknimynd. Teiknimynd. Þægilegt. Þægilegt. Hlusta. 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 Vinkjarnlegur. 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 Betra. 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 Betra.
Vista. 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 Fljótlega. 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 Hugur. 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 Kóróna. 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 Sætur. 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 Takmörk. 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 Hlusta. Hlusta. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Betra. Betra. Vista. Vista. Fljótlega. Fljótlega. Hugur. Hugur. Kóróna. Kóróna. Sætur. Sætur. Takmörk. Takmörk. Bílskúr. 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 Bíómynd. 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 Ýmsar. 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 Slæmt. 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 Venja. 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 Þyrla. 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 Almennt. Almennt. Almennt.
Almennt. Hættulegt. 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 Sjötta. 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 Bilskur. Bilskur. Biomint. Biomint. Ímsar. Ímsar. Slæmt. Slæmt. Venja. Venja. Þyrla. Þyrla. Almennt. Almennt. Hættulegt. Hættulegt. Sjötta. Sjötta. Skjóta. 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 Fjórða. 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 Telja. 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 Heyra. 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 Olusk. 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 Inni. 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 Frægur. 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 Mau. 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 Einmana. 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 Virðingu. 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 Skjóta. Skjóta. Fjórða. Fjórða. Telja. Telja.
Heyra. Heyra. Olusk. Olusk. Inni. Inni. Frægur. Frægur. Má. Má. Einmana. Einmana. Virðingu. Virðingu. Vakandi. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Gras. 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 Efni. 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 Miðja. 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 Þorp. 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 Þakka. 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 Pakki. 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 Gæti. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Vakandi. Vakandi. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Gras. Gras. Efni. Efni. Miðja. Miðja. Þorp. Þorp. Þakka. Þakka. Pakki. Pakki. Gæti. Gæti. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hljóður.
Hljóður. Hljóður. Hljóður. Rétt. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áhorvendur. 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 Brjóta. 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 Undirrita. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Lá. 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 Slétt. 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 Rík. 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 Hljóður. Hljóður. Rétt. Rétt. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áhorvendur. Áhorvendur. Brjóta. Brjóta. Undirrita. Undirrita. Hér að framan. Hér að framan. Lá. Lá. Slétt. Slétt. Rík. Rík. Vondur. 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 Leifa. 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 Bilen. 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 Skilja. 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 Skilja.
Flytja. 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 Keppninni. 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 Hreyfing. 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 Trúa. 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 Nágranni. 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 Meiða. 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 Vondur. Vondur. Leifa. Leifa. Bílun. Bílun. Skilja. Skilja. Flytja. Flytja. Keppninni. Keppninni. Hreyfing. Hreyfing. Trúa. Trúa. Nágranni. Nágranni. Meiða. Meiða. Búast. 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 Starf. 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 Sulta. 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 Fullkomin. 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 Fagna. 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 Hræðinlegt. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hvað? Hvað? Hvað?
Hvað? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Lesa. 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 Búast. Búast. Starf. Starf. Sulta. Sulta. Fullkomin. Fullkomin. Fagna. Fagna. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Hvað? Hvað? Hvers vegna? Hvers vegna? Lesa. Lesa. Ferðast. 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 Flugmaður. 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 Mæta. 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 Verkfræðingur. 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 Tegund. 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 Ótti. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Sópa. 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 Við. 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 Skríða. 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 Ferðast. Ferðast. Flugmaður. Flugmaður. Mæta. Mæta.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Tegund. Tegund. Ótti. Ótti. Flýttu þér. Flýttu þér. Sópa. Sópa. Við. Við. Skríða. Skríða. Markaður. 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 Hillu. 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 Bíta. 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 Oft. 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 Myrkur. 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 Back. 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 Verkfall. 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 Þvottahús. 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 Lengra. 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 Sjönda. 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 Markaður. Markaður. Hillu. Hillu. Bíta. Bíta. Oft. Oft. Myrkur. Myrkur. Verkfall. Verkfall. Þvottahús. Þvottahús. Lengra. Lengra. Sjönda. Sjönda. Ciao.
Tjá. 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 Gróft. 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 Flýja. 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 Augnablik. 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 Himinn. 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 Eitthvað. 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 Gott. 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 Annar. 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 Rífast. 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 Fjársjóður. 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 Tjá. Tjá. Gróft. Gróft. Flýja. Flýja. Augnablik. Augnablik. Himinn. Himinn. Eitthvað. Eitthvað. Gott. Gott. Annar. Annar. Rífast. Rífast. Fjársjóður. Fjársjóður. Þjóta. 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 Mæla. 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 Erfitt. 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 Vitlaus. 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 Vitlaus.
Fyrirtæki. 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 Hósti. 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 Hata. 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 Höndla. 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 Hæð. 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 Könguló. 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 Þjóta. Þjóta. Mæla. Mæla. Erfitt. Erfitt. Vitlaus. Vitlaus. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Hósti. Hósti. Hata. Hata. Höndla. Höndla. Hæð. Hæð. Könguló. Könguló. Teikna. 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 Undarlegt. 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 Hver. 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 Viðgerð. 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 Vasaklútur. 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 Ekkert. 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 Tungumál. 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 Velja. Velja. Velja.
Velja. Einhver. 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 Uppskeru. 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 Teikna. Teikna. Undarlegt. Undarlegt. Hver. Hver. Viðgerð. Viðgerð. Vasaklútur. Vasaklútur. Ekkert. Ekkert. Tungumál. Tungumál. Velja. Velja. Einhver. Einhver. Uppskeru. Uppskeru.